uphuthaphuthe wancama usebenze ivumba la izolo unukisa isandla ndiphakama ke mntaka Solwandle nami ndibethwa iba i-double tank nayo i-empty ngoku empty bandoda ihleli phayine overall blue imane icinga into kokuba ingenza njani ngoba nizayibona xa yothatha iqatha pha embizeni umjongile nje nawe akasakhile kanga ngokukahle ucinga into kokuba inyama ezibizwa ngabantu abathile sizawuphelela khona abantu abasoloko behlambela ngasembizeni fondile kudala uhlamba apho ngawuthi usuke xa ngolombisa ngathi ucinga umuntu uphula izandla kanti uyasondela molweni kungwenya okokuqala masibulele uThixo umsosekhaya ngale nceba senzele yona yolusukela namhlanje asincede kuzole ngolhlobo siyabulela iBhayibheli lami livezela into yobuThixo umnakakele umuntu uthi uDavid uyinini umuntu lento umnanela kangaka uthi uThixo ndimenze wabuya kancinane ebuthixweni ihloniphe our program director assistant bishop umgcina lo amadoda angamasela kakhulu akayibulali igusha xa ithatha edlelweni ubudibene naye ixwayile ukuxelela into yoba lonqenba ishiyeke yodwa ndoyigcina ngoba ndingumgcina nokudibana naye ethatha imoto nokuyimisa endleleni xa ekhupha isibhamu uthi isiduko sami yasazi akugqithwa nemoto kum ndingumgcina zakugcinela sibulele kakhulu gcina quququ isithonga sithathu nangu umkhinebe kula mhlaba walapha eAlice kanye Nkosi 14 le ndoda kayishumayela isithembise enkonzweni ithi ngizathi isithonga esithathu emva kokho nihlale phansi kodwa azithosi bezithathu kathathu abethe sibe 3 aphinda athi 3 aphinda athi 3 zonke zingo 3 siyabulela qoqoqo sengithethile ngosukwini yeguru ngumningane isiduka ugaba umuntu omlambo lo umuntu omlambo ningokhike ialtars ngezisiduko hey asisungazichazi isiduko zu ngumni Onijongela isithixo semoto yami Mqika Nojahon hayi ke siyabulela kakhulu Inkosi Madlamini sawumele noMadlamini lwako kwenu ungekhoyo kodwa kwenu nguMadlamini lo wami ungekhoyo konomontsolo lo wami ngawumbiza funeka ungambizi straight uMadlamini awumbiza funeka uthi ofakade ngojama sambrala samselanga kodwa lo ndibizwa ndimkhaya abantu bonke what did it Andinangxaki ivesti ziphathwa ndim eKapa. I'm the general chairperson of the Western Cape Ministers Association. Uba ulapha nelungelo ngoba ndiphethe nalapha eEastern Cape, so yaba sengozeni unganyatheli longoduso Nkosi Mzwase Ngwenya wonke amaxhego wami ingwevu zami yabulela ndiphinde ukubona ke ndakubona usitsho pha ndathi hayi iseyonke masambe sibheke phambili Nkosi World Harvest ngophuma eKapa bakhona nabanye baphuma eKapa ayingabobodwa kodwa bendizawuthini uba bendindedwa abantu ababengcwaba uYesu
sangangcwatshwe ngelosi kwaba kuYosefu yedwa. Mna ndisistage bekufuneka babe khona abantu abanxibe le uniform ukuze kuvele into yokuba ebengalahlekanga ekhaya. Wemka apha utshilo umama ethetha apha wathi bekho kwichoirs ama-churches sekhona zonke indawo wayofika eKapa akazimela nento ayiphetheyo wafika wakhangela. Ndimkhumbula kakuhle umfumana kwam ndisecankwe Siporo ndihlabelela zingekabikho izinto ngo-1992 ndihlabelela kugcwele kungathi kusestadium kukhona lo tata uTshawe xa ujayiva so bawutwabelo ulahla imilenze kayijayiva bemana phazame ke athi sethetha athi mongameli umvese sithi kaloku nina nisengabafana ndithi imake umfana ngoku athi hayi akho bantu bavileyo akho umuntu ovileyo khake lento obuyintwana ayinawuphela kha phambi kwabantu umntana mongameli. Uyabona wena Tshawe Nkosini masabetheni izandla bethu nenkosi. Kunyuke itaxi ngoku nabo benziwa ngumlo kaDonald Trump neIran. Kunyuke iparafini uyeke nje uDonald Trump kwadlula nje le World Cup nje biphela ngomso wavuka sisigezo sakhe. Ngoku kunyuka izonka again kunyuka iparafini kunyuka ukusuke eKapa ndiyazi apha kum elahashu ukusuke eKapa ndisuke nge-5,300 ukuza apha ukusuke eKapa umuntu emnye kubo ubhatala 1,350 yifavor leyo favor xa iphume ngolwesine uzawubhatala kakuhle. Asinababetha oonoteksi nabo benziwa imeko. Amen. Kwiinto ezingafuni uthandazelwa ngabantu abakholwayo qha ngoba zichaphazela wonke umuntu. Anathuba lide mnteka solwandle apha siqale emini kuyiwa kude abanye they are going back to Cape Town. Nam funa ndothi hlasa uMadlamini njengoba ndisuka apha ndibuya umva back to Qendani then ndithathe uMadlamini funeka siphalise ukubheka ngapha kwelese eKapa. Kunzima mnteka solwandle noba uzawubhabha sikhe sibhabhe kodwa imonti yasigebenga ngehiring. Yasigebenga ngehiring. Nkosi. Njengomuntu oplante kweli lizwe lonke anawuthatha igolf bayizawufela apha endlini iyawusindwa ndimqala. Ayikahambe endleleni iyasindwa ndim. Akho tata apha unxiba usize nesize yambongo tata apha isihlangu zakho ndisijongile. Utata lapho unxiba isihlangu athi sithe noko esingathi sibunengqondwana ngokwesize uphela ku9. Abatata banesize omama. Ndim ndodwa onxiba usize 13.5 apha. Yiyo ke le ndithi zawusindwa ezo moto. NdakaThwabe ba umkhulu uThwabe monwabisi nabantwana belikhaya bethuna yonke into sesiyenzile. Ndiye ke ndithi gqaba kwezipisi ndisabuya ngemvuselelo. Suthi ndim lo ndizawubuya njani kunetha ndizawugodola apha ingqele. Yiyo le nto ndithe nyamezelani oko khalaza naseholweni sakhalazana namhlanje. Amncede nozinzile ngamthoba umoya thabise ngawuthethe naye. Mamela ndathi kandisuka abasibheke eholweni ngoba kumninzi umuntu kuyabantu waqalisa ukhalazo asinyike thina.
Masiqala lapha incwadi yemizekeliso